Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ пулин те ытла та вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Сӑлтавӗ ҫанталӑк улшӑнса тӑнинче. Хальлӗхе Чӑваш Енре 182 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 94 проценчӗ. Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче ака пӑтти ҫинӗ те. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар районӗнче ҫураки чӑрмавлӑрах пырать. Кунта палӑртнин 70 ытла процентне ҫеҫ акнӑ. Талӑкра республикӑри хуҫалӑхсенче 3000 ытла гектар лаптӑкра ҫурхисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Элӗксем, Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем, Шӑмӑршӑсем палӑртнин 90 проценчӗ майлӑ тӗш-тырӑ акнӑ. Ытти районсенче вара ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пӑрачкавсемпе Шӑмӑршӑсем 130 гектар ҫинче хуратул акнӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енри 364 хуҫалӑхра ака пӑтти ҫинӗ. Ҫӗрулмие хуҫалӑхсенче 8000 ытла гектар ҫинче лартма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнтан пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Каҫалсене лекет. Вӗсен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартмалли лаптӑк 1000 гектартан та каҫать. Хыҫҫӑнах Куславккасемпе Вӑрмарсем хӑвалаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ пулсан ку районсенче 900 ытла гектар ҫинче ҫӗрулми ҫитӗнмелле. Хальлӗхе вара Чӑваш Енре ку ӗҫе 3000 майлӑ гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 35 проценчӗ пулать. Уй патшипе ӗҫлекен районсем нумай. Куккурус вӑрлӑхӗпе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Шӑмӑршӑсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пине яхӑн гектар вӑя кӗртнӗ те. Пысӑк тӳпе вӑрнарсене лекет. Хальлӗхе кунта 700 гектар ҫинче вӑрлӑх валли куккурус акнӑ. Нумай районта куккурусран мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 13 районта уй патшине 5000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ.